hei miet synñiaw ka 18 tarik, da pyntip wa em kawi ka poh silom wa tih moo pyrchah ya ka aiñ, wei pyrchah ya ka hukum ka NGT na ka wah Myntdu ha Tre Rongriang Jowai. Mar ya tip ya ini, neiliang u President ka Khooid ya ka wah Myntdu, u KL Pariat, wa u President ka JSM, u Jordan Rymbai, da hiar ki wut wut cha ini i thaw. Manda poi ha ini i thaw, chirup wa ki pulit ka Jowai Police Station, da kynreh ki ya ki truck dumper, hei war chem ya ki moo wa da kit tuh da i miet synñiaw. Hawa kylli na uwi na kiwa yah ya kini ki truck, da khana u wa ya ini da leh katkam wa phah u F Hing, wei u pynhap ya kini ki moo ha Lad Mustem. Neiliang ki pulit da ksoh noh ki ya kini ki truck deilang wa ka poh silom, wei da yah ya ki cha Jowai Police Station. Neiliang u KL Pariat da ong wa ini toh i kamwa man pyrchah aiñ, wei ka um wa dih ki paidbah ka sor Jowai da man beit ko kawa jngut. Da kyntu leh ya kawi wym toh u leh khiar u leh pynsih ya kani ka wah, wei neiliang kini ki ar seiñ da ujor ki leh da ka FIR ha Jowai Police Station. Yu pha? Friday. Friday? Da yoh bor? Chawan lai noh? Ya, Lad Mustem. Lad i? Lad Mustem. Lad Mustem? Pynyap engine bi ki jak. Tæ yu pha kit phi ma ni mo? Ma Friday tæ. Ma Friday? Friday ki mai? Hin. Friday hin? Ha. Tæ da yoh bor phi ni u moo wa da kit phi? Ni kit ra phi da ong de kit ne de. Tæ ni u moo yow noh chaiwan ma, ma? Tæ ha Lad Mustem noh se. Yow noh phi Lad Mustem? Ha. U mut da mem yoh bor phi nei wan nei wan wa tip phi? I em phi ga phi dong ka kit ni se ong lai kit ne le. Tæ ka kot ka sla kawa yoh phi u tih nei ni na wah Myntdu da yoh phi? Em hi? Em ru i sa i tip sa u em em re. Sa i na em ru i. Mut kani kit blan ya phi khlem sñiawthooh? Tæ se ma i tip re se pha kit i re i re. Kit ga se. Nadooh nu sdang phi u ni? Nadooh nu sdang phi u kit u tih? Kit wa ke se rap em mit se kit ga long em, em ma lai, em ma dam, em ma. Tæ mut man ka miet kit phi kamni bai? Katni bai por? Oho, em ma lai dang rap se, em ma katni por. Tæ mut la ka wan sngi kit phi sama? Aro kum wa phi de sngi. Che mut la ka wan sien, la ka wan sien lai lut phi, la ka wan sien kit phi wa hei jingtip yong phi? Ka dang san miet ru miet ya. Oh, la san miet ru miet. Oh. Kaman? Tæ u ma Friday kaman da yoh kot u moo, u pu em ma u kit ni u moo? Tæ tip re, ru e u ta i. Mem e u cha phi? Ha. Mut khlem jingtip yoh phi u kit ni u moo, pha kit u phi? I pha kit u i, i tip u ka si boi pha i u nong. Se na kam ni pha kit u i. Mut na District Council da pu em yoh kot ma, da yoh kot ma wa kit phi u ni u moo? I tip re tæ. O pha. Mut mem jingtip phi na phi? Ha. E ong wa bi ni kit na. Kaman ma kani ka number truck yong phi ka yi ka? Ha? Ka yi ka ni ka number truck yong phi? Number truck yong phi ka yi ka? Number ko? Khlem number nga yoh kit phi ka ni. Em ko nang tu. Hai nu, em ko. Liar. Hai nu. ML 04B 3032. Ha kani ka sñiawdiaw i wan ne ka sñiaw. Heini miet heini kin tre yong riang, neidaw wa toh wa yoh i ka jingtip na ki nongchong chnong wa em i khloh moo khloh chiap heini ha tre yong riang, hawa ni ki keiñ Myntdu. Tæ hadien da yoh i kini ka jingtip, neiliang yong i na ka khoi wah Myntdu, chirup deilang em na ka liang ka Jaintia Student Movement wa ki lok kiwa emlang heini, tæ da ya pyntip cha ka police, tæ neiliang ki police da wan bynta ki, tæ da wan li pait li yoo heini waroh, tæ da chem i ka jingsakhiat, da yoh i kem ya kini ka JCB kawi, neitæ wan ki dumper le tylli. Tæ hei yatoh wa kini da yoh i kem ha madan da heitæ, ha dang khloh ki ha kani ka Myntdu. Iwa katkam nga da khana, katkam da pyntip kini ki truck wa da leh ki toh na ka hukum yong u tre yong kani ka gari, u tæ toh u ma Friday Hing. Tæ noh ki o ni u moo nu chiap na ka Myntdu heini toh heitai ha Mustem. Tæ na ka liang ki yong i, ym yoh sa i sñiawdiaw ini jingjia waroh. Tæ na ini chaphrang, yooluti wa kiwan kiwan kiwa u leh ya kani ka kam, wa ymtoh de u leh ki u bood ki ya kani, tyn pynsangeh noh chisyndon. Wa toh neiliang ini khloh dei miet dei sñiaw da man ko ka kam tuh ka kam choh noh. Tæ nalor itæ leh ka toh ka jingchon, wa chon ki ya i kiwa dih um na ka Myntdu, wa chon ki ya i kiwa im na ka Myntdu. Khamtam kiwa i em chawa chaitæ ka Mupiah, ka PHE ko supply um, da man ko ka thaw kawa jngut, ka um kawa jngut. Tæ neitæ daw, ne ka sngi sa, ne ka miet sñiawkmen i leh, wa na ka liang ka police da him ki ya ka jingthoh neiliang yong i kam ki nong ujor. Tæ katu sa se neiliang ka court wa u DC yong ka West Jaintia, wa da em bynta hei yatoh wa ka NGT, kawa katni dang ha pyrdi wa dang e hukum ko, wa ymtoh u noh u khloh ya i jhep na ki chiap ki moo na ka Myntdu. Tæ kyrmen iwa lyngba kani ka jingyachem jingyong i ne, chirup i krehlang yong ki media, kiwa em ka wan ka sur ki yong i ki nongchong chnong katni. Iwa hei sa yong i ki paidbah da man i ka um dum. Tæ neitæ daw mut booh i ka jingkyntu ya waroh ki nongchong chnong, wa kiwa em jom dumper, em JCB, kiwa kreh surok cheini charot ka Myntdu, sñiawbha ham khloh de kat na myntu. Khnang wa yow im yow sah ki jingim yong i heini ha rot yong ka Myntdu. Tæ katæ toh ka jingman ki yong i, appeal ya waroh, sñiawbha i krehlang neini chaphrang, yow im lang i waroh ya.